imali kunje hawu ngancama. Ningancami nihlale emthandazweni. Lenkosi. Binginyanisi. Isifuba bulungisa. Ezinyaweni uhlala ukhophela ukuvakalisa indaba ezilungileyo. Uhlale ukholweni. By faith. Uzawenzela ixesha nimile ncishi. Adindawo apha. Hallelujah. Lithi iBhayibhile ngokhona abazalwana uMoses nakafaro. Wathi kungcono man. Dihlutshwe nabantwana bakaThixo. Kunobathi enjoy esonweni. Okusuzwana. Adindawo apha man. Yasibona zona intolo zikaSathana kodwa by faith izokwazi ukuzicima intolo zikaSathana. Umzalwane ongena khona. Umzalwane ongena khona kodwa ngokholo lithi iBhayibhile. U-Enoch from verse number 10 singacima nani inesibhetri sizithenga petra yini asinamandla 2 minutes siyayeka from verse number 10 ngemem Edla verse 10 kunesihloko umKristu edabini. umKristu edabini. umKristu edabini sister. Hallelujah. umKristu edabini sithi isihloko. Itheni le ndaba kaJesu nawo namadabi sithi izulu lenkosi umKristu edabini sesinikile kanjani. Hallelujah. Funda ke mama verse number 10. Elokuphetha ndithi nje ngokuba nimanywe nenkosi nje yomelelani nincedwa ngamandla ayo. Nxibani sonke isikrweqe eninokusifumana kuThixo ukuze nibe nako ukumelana nabo bonke ubuqhokolo bukaSathane. Hallelujah. Njengoba nimanywe noKristu nxibani ke zonke izikrweqe bawuqila izikrweqe. Izikrweqe ne? Eqe. Yeah, izikrweqe. Yeah, nxibani zonke. Nxibani nizinxibe ngoba umKristu edabini fokamgebe. Hallelujah. Azazi zandenza ibhetri namhlanje. umKristu umKristu edabini. Hallelujah. Funda ke verse number 10. Elokuphetha ndithi nje ngokuba nimanywe nenkosi nje. Njengoba nimanywe noKristu. Ayizame futhi andifa. Njengoba nimanywe noKristu. Yomelelani nincedwa ngamandla ayo. Yomelelani nincedwa ngamandla wayo. Inkosi uKristu. Bona ubunzima kuzoba khona endleleni kodwa yomelelani nincedwa ngamandla kaKristu. Ukuthutshiswa kona nizawuthutshiswa kodwa yomelelani. Ukulingwa izizoba khona izilingwe endleleni kodwa lethi izwi lenkosi yomelela nincedwa ngamandla kaThixo. Hayi ngamaqhinga wenu kodwa yomelela nincedwa ngamandla. Funda mem verse number 2. Nxibani sonke isikrweqe enokusifumana kuThixo ukuze nibe nako ukumelana nabo bonke ubuqhokolo bukaSathane. Now kuzawubalwa ke ngoku ezinto kuthiwa manizinxibe ukuze nikwazi ukumelana nobuqhokolo namaqhinga kaSathane. Hallelujah. Njento kuthiwa manixitwe sizawuxelwa sizawufunda njengangoku. NingamaKristu ukuze nikwazi ukumelana namaqhinga kaSathane. Hallelujah. Verse number 13 simiye ku12 sitsile nje siye ku13 njengabo. Ngoko ke xhobani ngezikrweqe zikaThixo ukuze nibe nako ukuxhathisa xa kunyembelekile.
Uyanyembeleka endleleni sisiphamele boma kunyembelekile ngoku. Kodwa izwi lenkosi lithi ningabaleki nikhathise. Hallelujah. Nazi zizawubala into enokhathisa ngazo ningamaKristu. eDavid, umKristu eDavid, funda manje. Nize nifeze konke nimile ngxishi. Nifeze konke mfoko amaqaza nimile ngxishi. Zitsho ngapha ngaba uthi indawo apha. Zitsho ngapha uthi indawo nimile ngxishi. Ningariveni ngabuye imva. Hallelujah. UmKristu eDavid bawuqina. Nomelele nincedwa ngamandla wayo inkosi. Uyabona sikhula pha ezilalini sasibethi intonga kaba ndineduma lentonga lide intonga le andisahaza apha inkwenkwe kunzima ulima. Hallelujah. Kodwa ndabuyile ekhaya futhi angatsho nasekhaya uthina ke la xesha ke awunenkebe edume ngaka ugaleje umhlaba umnqwazi lenzule zobusuku uma umhlane ndeva hey man mhlo ngathi qheka kabini ade perfume angeke le yogqika kuthiwa liyothungwa ngenayo lonto le umKristu eDavid phaya ke ngosathi basibethi intonga kube khona inkwenkwe yaziwayo umgebe uba imile yathi ke nduku zayo ayibuyi ngamfa ofikile uyimlalisa phansi imile ngxishi ayindawo. Now lithi izwi lenkosi nani ke nime ngxishi kuthi gqi isilingo umbile ngxishi thatha indawo apha. Hallelujah. Uvukela lele kuvelele into nime bazalwa nincedwa ngamandla wayo inkosi. Funda memo siqhubeleke 14. Ngoko ke hlalani niqulile. Yes. Bhinqani ngenyaniso. Yes. Ninxibe. Bhinqani ngenyaniso. Nibhinqe ngenyaniso. Nyani nje mzalwa lenivele nje yaziwe nje uba wow. Nyani noba hayi ungamvusa uhleza ngelathethe nyani. Ngoba ubhinqe inyaniso. Uyayazi basisikrweqe sokulwa noSathanisi. USathane akafuna ukuyiva kuomlomeni wakho ufuna ukuphuma amaqhinga nobuxoki namanga. But wena ungumntwana kaThixo ubhinqe inyaniso. Uvuswa ngo12 ebusuku umfoko amagaza bokutheni ukuthi qala benibeke njanga neleveke ephelile. Avele uthe hayi inje because utheni ubhinqe inyaniso. Qhubeleka mem siyathandaza. Ninxibe ubulungisa ukukhusela isifuba. Ninxibe ubulungisa nibe ngamalungisa ukuprotect isifuba. Hallelujah. What kuthethwa ngenyaniso esinqeyini esifubeni nje. Hallelujah. Ubulungisa sizinto angafuni nokuzibona kuSathana kezwe emntwaneni wakhe angafuni ube lilungisa angafuni ube nenyani lithi izwi lenkosi masibhinqe zona sicibe zona esifubeni. Yes mama. Ezinyaweni nxibani inkuthalo yokuhlala nichophele ukuvakalisa indaba ezimnandi zoxolo. Nihlale ezinyaweni zayo ninxibe inkuthalo yokuhlala nichophele ukuvakalisa indaba ezilungileyo. Hallelujah. Ndiwaye nomuntu phane ebhidekile mntaka mgebetha okunje uthi yo anami ndafena noma ndithini uthi umzalwane uthi vumu ngokuthi uKristu mfana ukuthi khona indoda endihamba nayo ngoba uhlale unxibe uchophele ukudlulisa indaba ezilungileyo ezimsizayo umuntu. Hallelujah. Qhubeleka bemsithandaza. Ngamaxesha onke ukukholwa makube likhaka lenu. Ukukholwa makube ikhakha lenu shield intoni ikhakha? Yes. Ukukholwa makube likhakha lenu. Kwinto yonke uveza ukholwa. By faith nizawudlula lapha. By faith nizawufumana umsebenzi. By faith nizawufumana leya into. By faith nizawuphila. By faith yonke into yakho ikhomeka ukukholwa.
Kushifte uve kuthiwa hey ukukhwehlela esikweni olapha esayitsi so uyaphophela na umntwana kaThixo uyapho kodwa lelizwi lenkosi ukholwa awube likhakha leli yayibona nje lenzekayo ku haleluya kodwa kona ukukholwa belikhakha leli qhubeleka mina ngokholo noba nako ukuzicima zonke intolo ezivuthayo zikaSathane ngokholo nje na uzicima intolo ezivuthayo zikaSathane ngokholo na wazi uzicima intolo siyaxoxisa abazalwane nto umKristu edabini nazi izinto hayi yeke le wanikeza ioil nentoni nikeza ioil netyiwa nentoni yeke nezispray na yonke nje seyinikele ngoba manje prophetic material awunika prophetic material thina la lizwi lenkosi binginyaniso isifuba bulungisa ezinyaweni uhlala ukhophela ukuvakalisa indaba ezilungileyo uhlale ukholweni by faith kuzawenzeka haleluya delotasa nimile ncishi adindawo apha ndimi lapha ndimi lapha ndimi lapha ndimi lapha ndimi lapha Nkosi yam adindawo apha man Desibona zona intolo zikaSathana kodwa by faith izokwazi ukuzicima intolo zikaSathana umzalwane ongena khona umzalwane ongena kholo kodwa ngokholo lithi iBhayibhile uEnoch waba noThixo wade wahlwithwa haleluya lithi iBhayibhile ngokholo abazalwane uMoses zanga uvuma ube udaleni bakhe abizwe ngoba uyintombi onyana kaFaro wathi kungcono man dihlutshwe nabantwana bakaThixo kunoba nje enjoy esonweni okusizwana haleluya wanhlutshwa kunye na by faith nina ukuzicima intolo zikaSathane ngokholo bazalwane ngokholo haleluya funda mama sithanda senigqibile ukushumayela enhloko thwalani usindiso enhloko thwalani usindiso emke enhloko thwala usindiso uyibeza abantu baThixo nawe nomsindiso ngoba ulithwele enhloko uthena wena suka yithwala enhloko lento yakuthizwe usuka yithathela phezulu awusuka yithwa abantu belana nezwi ya nithwala enhloko thwala usindiso haleluya funda mama sithatha phathani ilizwi likaThixo libe likrele enilinikwa ngumoya izwi likaThixo libe likrele elinikwa ngumoya sisitopi izwi likaThixo lilo sisimathe izwi likaThixo qabezela mama sithanda zinikeleni ngokupheleleyo ekuthandazeni thandazani maxa onke niqhutywa ngumoya ngesisizathu ke hlalani nithe qwa ningancami nisoloko nibathandazela abantu bakaThixo uthandaze bazalwane nihlale nithe qwa ningancami ngancami yazi bakulento sasikade sibale ade nibaleka noma kade ejele sibaleka sibabili sivuke ekseni ngo5 sihambe siye kwinto okuthiwa yinto ngani sasiyibale park run 5 kilometers baleka nomka haleluya siyobaleka i5 kilometers ekseni into ekuthiwa ipark run sasiyibaleke eOutston samove eOutston sayohlala eMossel Bay safika sayibaleka eMossel Bay samove eMossel Bay seza ayapha zanga sithe sijo lanto ibalewa kanjani
usuka apha akunenthenga ibhodi futhi siyabonakala sibe nento yokubhala usuka apha usuke apha kule ndawo sipaka imoto zethu apha uthi u2 kilometers u2.5 oqala nimbaleka nithi niphinde nibuye apho lena u2.5 olandelayo uzawujikela athi aphelele u5 kilometers. Hallelujah. Now une choice ke ngokuba uthe xa usuka apha wabaleka lo 2.5 wakho nxa ulapha nansi imoto wakho ungayeka yonke lonto le uthi ndidiwe mngene emotweni wamgodu akhona uzanyanzela kodwa kuba ufuna ugqiba u5 kilometers wemini uzaphinda uqhubeke ubaleke uzofika apha kukho irace ke bazalwa nebekiweyo phambi komuntu nomuntu uthi uPaulos ethetha lubalekeni ugqatso olubekiweyo phambi kwenu. Hallelujah. Ninomonde unento ethi ndizayofika ekhaya uba ndifike sekunjani sengidinwe kanjani ndivubeko kodwa kona ekhaya ndiyofika. Hallelujah. Kona ekhaya ndiyaya ugqatso lubekiweyo phambi kwakho lubaleke ulibaleke ngomothe uthi ndiyofika race. Hallelujah. Hallelujah. Kaphinde le verse wamogqibela sithanda zeba la emgqibeni. Zinikeleni ngokupheleleyo ekuthandazeni. Yes. Thandazani maxa onke niqhutywa ngumoya. Yes. Yesizathu ke hlalani nithe qwa. Yes. Ningancami. Nanso lento ndifuna ingancami isoso mfana wami. Ungancami. Why man kunje kuma ungancami. Ningancami nihlale emthandazweni. Ningancami. Kuthiwa khona elijoni lithi bali kukho ijoni lalichuchisa bona ngosemajoni nxa ithe yabanjwe emfazweni oba ibhoroko into ebaraka into lebolweni. Mase amoje nje enhleka ndincede inkosikazi uncedise nje la mamhlaba nomkhumuzi babangahle bangincedise. Itola la Boko Haram yama. Hallelujah sithi ke bagcibela ifuna lonto. Hallelujah. Uba ubanjiwe phana abanye babalekwa nje kwethempini wena useleyo awuzubulawa nje lula uzawuchuchiswa. And ukuchuchiswa kwakho kufanele ukukhuphe yonke information. Bahlala phi? Ningena njani? Kwenzeka nto uyajuka yonke lonto leyo. So uthi ke ngolomuntu obalisayo ibali elikusimila kwelo. Lo ngumKristu ke ngoku. UmKristu uyachuchiswa makayeke lento yobuKristu. Uthi anawazi. Uthi ke ngoku lo umchuchisayo ufana nomuntu ohleliyo lo uchuchiswayo uhleli esitulweni. Siyachisa isitulo kakhulu. Simali senzwa strong kakhulu. Kuthiwa yeka lento athi anikwazi. Siphinde senziwe strong kakhulu kuthiwa yeka lento athi anikwazi. The most years bashusha isitulo uthi anikwazi. Njengoba yenziwa lento akayenziwayo kukho isithaba esehlayo. Xa imane sithi anikwazi ukuyeka siyehla isithaba. Kuthiwa yeka lento osindiso athi anikwazi ukuyeka siyehla isithaba. The most isehla isithaba bayas eyona ngozi enkulu ke ngolapho bamthishisayo bamzayo bayasibona isithaba. Wena mnikazi wesithaba usibona. Njengoba sizakube bona bayabona Thixo iyafika lento ilungileyo kulomuntu. Baye besibasa isitulo. Yeka lento wena. Wena uthi anikwazi ukuyeka siyehla isithaba. Mntana kaThixo ungabisayeka bekezela. Lithi bali mistake yakhe esiphoka mntana msathi isithaba nxa sesifika silinda. La sesawuhlala. Buzo wogqibela kwathiwa hey. Yeka lento kwaKristu wena wathande yiyeka. Yeye wathi bathi kodwa suka wathanda esitulweni. Lo uthutsisayo wahlala. Wathi bahlale sahlala kuyisithaba. Hallelujah. Njengoba uthutsiswa kangaka nje uSathane uyayibona lento ihlayo.
ngoba yeyimani enganikezeli nje lo muntu ngoba uThixo yozala neba ekani ukhatho lubekiweyo phambi kwenu ninganikezeli. Ninganikezeli mamteleza. Kona inhlungu ndiyeva ziyasho, ndiyalikwa, ndiyatshutshiswa, kodwa ndiyayo enkonzweni. Yenza umkhonzo uThixo. Siyehlisa. Khona into ayithandazelayo mawukrila. Andisonto ndiyayibona basayizawulunga lento ezisinto ngathi zizo. Zifuna ukukudivert. Zikususe ecebeni likaThixo. Hallelujah. Ningayeki omtheleza. Ningayeki sisingathi. uThixo wasidalayo. Nje apho uveke phelile nithe khona. Untshutshise yona zikhona ezingaba ngona la. Emapha ngaphambili unesakhe. Yalinga. Kodwa ndiyaya Nkosi. Hallelujah. Nawe uvuka endlini yakho uvuka emamhlanje uvuka usiva akho nto ethi mandiye. Kodwa uthi ndiyaya. Ngelo xesha unqoba uSathane. Khobani lo umKristu eDabi. Hallelujah. Kunezinto ke mntana menzi ndiye ndizithetha apha enkonzweni. Futhi ndiyaqiniseka nje manje mhlawumbe ndiva kamandi man. Ayithatha umonakalo ke uye ngamandla. Hallelujah bibe mshumayeli. Ngesizathu ke hlalani nithe qwa ningancami nisoloko nibathandazela abantu bakaThixo. Bathandazela abantu bakaThixo, yes. Nam ndithandazeleni ukuze uThixo andiphe udaba xa ndithethayo. Hey nami ndithandazele. Hallelujah. Uthi Paulos yindoda engazange ishunyayizwe umuntu. Ashunyaza uThixo uyabanekela bethwa ngumbani kodwa enamandla nje uthi nami ndithandazeleni. Hallelujah. Thandazeleni. Namhlanje ube namathobe notata uzayiya phambi kwebandla likaThixo. Benomntwana kaThixo zawuma ashumayele nami ndithandazeleni. Njengoba sithandaza ngani ndithandaze ngathi. Hallelujah. Sonke abazalwane besemzameni akekho umuntu osekefikile. Hallelujah. Ube naye yabona lo mfana njengoba umphakamisa nje ube naye lo mfana umfihle Thixo. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyabu kamoyo nje Zwileke uhamba nami mangaliswa nguwe Umendlela Bethika uphethe kahle sithandwa sa. Hallelujah. Bangayitsali bazalwane masiyambeni isigoduke masivale ku verse number 12 yethu. Sivale verse 12 siyambeni isigoduke gqibile ngo. Nawuphinde